ketika dia cakap zaman ni jadi macam tu, kena tanya istri Maliza. Oh. Itu statement daripada Ustaz Yabi, bukan statement daripada saya. Jadi pada saya, benda ni tak ada kena mengena. Pasal saya tak terjadi yang kena jawab. Pada saya, benda ni tak ada kena mengena lah. Kata kalau benda tu, Abang Sa'ari yang keluar statement tu, dia yang kena jawab lah pada saya lah ya. Sebab saya tak tahu bila apa-apa. Sebab saya apa yang terjadi pada diri saya ni, kadang-kadang lah.